Asam angkang pialong non kebang ji pai ni phai ingkoi rai si lapen ingkoi ranar kep arni sorkara borengang hoi kapapleng ji aphan sadlang padopon po la sojo kebang ji pai ni phai ingkoi rai si lapen ingkoi ranar kep laninia bangke ghonta phlia pharman mobile internet ing hapchek po pusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen kedamtang pai ni phai kretroksi thelangarni ningjepon Assam along BJP Sorkar nang chari det pen lak isi ove kimiari sunim so tumaphan sorkara borengang hoi kepek ponji aphan lamchak chipi ponlo bangso lamchak ka chipi pon ateng pen grade 3 pen grade 4 ang hoi long kadokove surit home cap ang hoi kapapleng ponji aphan niniar ni thik pon tanglo bangso ang hoi aphan kadokove bang lak krep lira surit home cap ra bang pharoke thomra home cap ra throksi abang phubang phiatum asadlang nang ketok dunji aphan kachisik dota hai Lasi bangso asadlang ketok jiarni lake kecheng abang ke pai ni phai ingkoi rai siarni ada porphai kepen krihini an lapen arni kangsang porphai hini pen porphai phli an patok ponpo lason thot si pai ni phai ingkoi ranar ke bar nistame patok ponpo bangso borengang hoya pharman mesen pen sadlang ka patok longji aphan sadlang ketok district ke pho ana bangke sadlang ketok esega phat mobile internet ing hapon check po pusi thelang arni Deputy Commissioner lapen kaprek sai phuket he tum pen kachingwaya tum CM Sarma pen ningjepon Mobile internet kang hapon check puthak rada phan CM Sarma pen dias tame chahangpon Mobile internet link hap check pusitame wired internet abangke doji bangso mobile internet kang hap nang ko abangke ajaha ka sadlang ke tokatum WhatsApp pen question paper abang ang tanlo detiti kasi abangso abutha ka bangke nilitum setame arpu en ponun e puta CM Sarma pen ningjepon thu News Report Karbi Anglong Live